amanece consternado este viernes 30 de diciembre por el deceso del rey del fútbol, el rey del juego bonito, Pelé, quien falleció después de al perder la batalla contra el cáncer de colon. Pelé, el más grande de los jugadores de fútbol, indiscutiblemente, el único tricampeón mundial de este juego que apasiona a todo el mundo, perdió la vida y Brasil lo llora, con 3 días de duelo a nivel nacional y 7 días de duelo en la provincia de Sao Paulo. Todo el mundo ha comenzado a reaccionar para emitir sus condolencias a Brasil, al mundo del fútbol y expresar su pesar por la muerte de este astro. Muy buenos días tengan todos, bienvenidos al Despertador. Muy buenas, Ezequiel, muy buenas a todos ustedes que cada día tenemos la fortuna de que estén aquí con nosotros. Y sí, Ezequiel, lamentable, se ha ido el rey del fútbol, el llamado rey del fútbol. Ese niño que a los 17 años conmocionó al mundo, dándole el primer título mundial a su país, Brasil, en 1958, hazaña que repitió 4 años después y volvió a repetir en 1970, es decir, Pelé participó de 4 mundiales, de los cuales ganó 3. O sea, algo verdaderamente impresionante. Ganó en el 58, ganó en el 62, perdió justamente que lo eliminó tu país, México, en 1966 y volvió a ganar en 1970. Claro, algo que incluso él dice, cuando volvió con la revancha en 1970, dice, el Estadio Azteca me impactó. Claro, el Estadio Azteca, porque fue ahí donde él levantó la Copa Jules Rimet. Todos recordamos la última vez que esa copa fue levantada en un campeonato mundial, porque recordemos que la FIFA había acordado con sus miembros que aquel país que obtuviera 3 triunfos se quedaría con la Copa Jules Rimet, que después pues, fue lamentablemente robada, entonces solamente quedan copias. Y a partir de ahí comenzó la elección de un nuevo diseño de la Copa del Mundo, la Copa Jules Rimet, que había sido la original y que se quedó en Brasil y ahí fue robada por última vez porque había sido robada antes, en los años 60, en el Reino Unido. Pero sí, el mundo está conmocionado por este deceso, que no es sorpresivo porque recordemos que él ya tenía más de un mes hospitalizado, que estaba luchando contra el cáncer de colon, tenía 82 años y además había sido muy respetado por su actuación también fuera de las canchas. En algún momento incursionó en la política, en algún momento también se le cuestionó que no fue un crítico contra la dictadura brasileña, pero en contra de las acciones racistas en Brasil. Exacto, se le cuestionó en algunos momentos, pero él siempre mantuvo una vida bastante discreta. Él fue querido, muy querido por todo el mundo, yo como mexicano muy especialmente por los mexicanos, porque recordemos justo lo que menciona Diógenes, él levantó esa copa, su tercer título mundial en el Estadio Azteca de México, pero además él tiene una relación, y los tapatíos, la ciudad de Guadalajara, donde jugó la selección en el grupo, en aquel grupo en el que participaba lo que se considera todavía hoy la mejor selección del mundo de fútbol, fue allá en Guadalajara, en México, durante el Mundial México 70. Pero de cualquier manera, él estuvo militando durante muchos años en su equipo, los Santos de Brasil, y también jugó en Nueva York. Y como miembro... En el Cosmos. En el Cosmos de Nueva York, vino a Haití. Recordemos que la selección de Haití fue a Alemania en 1974, entonces él vino a algunos juegos de exhibición y también aquí a la República Dominicana, que fue traído por algunos empresarios como el finado ya Charles Bluthorn, principal accionista del Central Romana, y vinieron aquí. Quienes estuvieron en aquella época cuentan que fue un espectáculo impresionante ante 25,000 espectadores. Todavía muchos recuerdan, Ezequiel, que fue todo un acontecimiento la presencia de Pelé en 1976, justamente un momento en el que la República Dominicana venía de celebrar
unos Juegos Centroamericanos que habían sido todo un acontecimiento. Entonces la presencia de Pelé vino a impulsar ese, digamos, ese ímpetu que venía levantando la República Dominicana en ese momento, y fue verdaderamente todo un acontecimiento su presencia en la República Dominicana para jugar un juego de exhibición, como observa Ezequiel, con la selección del vecino Haití, que se jugó en el Estadio Olímpico, aquí en el centro de la ciudad. Pues sí, Diógenes, y ya los brasileños se están preparando para el funeral. Tendrán 3 días de duelo nacional, 7 días de duelo en la provincia de Sao Paulo y en la ciudad de Santos, y este funeral se realizará en el estadio de Santos a partir del día lunes. Recordemos que este domingo Luis Ignacio Lula da Silva toma posesión como presidente de Brasil, y entonces el funeral para Pelé será será entre el lunes y martes. Vamos a tener todos los detalles en un informe en exclusiva de nuestra Alianza Informativa Latinoamericana esta mañana desde Sao Paulo. El fútbol perdió su primer y único rey. Luego de la confirmación de la muerte de Pelé por un fallo múltiple de órganos, un mundo de apasionados por el deporte se pronunció en las redes sociales. Neymar, quien también brilló con la camiseta del Santos Fútbol Club, compartió un sentido mensaje en su cuenta de Instagram. Pelé lo ha cambiado todo. Él convirtió el fútbol en arte, en entretenimiento, dio voz a los pobres, negros y principalmente dio visibilidad a Brasil. El crack argentino Lionel Messi escribió: "Descansa en paz, Pelé", junto a una foto con el rey. Según Cristiano Ronaldo, un mero adiós al eterno rey Pelé nunca será suficiente para expresar el dolor que actualmente abraza a todo el mundo del fútbol. El francés Kylian Mbappé dijo que el rey del fútbol nos ha dejado, pero su legado nunca será olvidado. El cuerpo de Pelé permanecerá en el Hospital Albert Einstein hasta el domingo. El velorio será el lunes en el estadio del Santos Villa Belmiro. Se prevé que sea abierto al público y se inicie a las 10 de la mañana hora local. Algunos hinchas del equipo ya fueron al lugar desde que se enteraron de la noticia. Este señor dijo que fue el mejor deportista del mundo. El otro sostuvo que no imaginaba que iba a sentir tanta tristeza. Ese sentimiento. Este, que tiene el distintivo del club en la piel, dijo que Santos no era nada sin él. O Santos não era nada sem ele. El martes, Pelé será sepultado en el cementerio privado Memorial Necrópole Ecuménica, también en la ciudad de Santos. Su hija mayor, Kelly Nascimento, se despidió con el siguiente mensaje: "Todo lo que somos es gracias a ti". Definitivamente este rey nunca jugó solo. Desde Sao Paulo, Brasil, Dan Sister, Noticias SIN. Gracias a Dan Sister, nuestro compañero de la Alianza Informativa Latinoamericana, por este reporte. Y sí, no solamente ayudó a la visibilidad de Brasil, a la visibilidad de la comunidad afro-brasileña, sino a que el fútbol sea hoy lo que es, un juego global, un deporte global. Fue a partir justamente de esos mundiales de los años 60, a partir de Suecia 58 y los triunfos de Brasil, que comenzó este movimiento global, y hoy, ya lo vemos, el fútbol se juega en absolutamente todo el mundo. Y en esa época, siquiera en los años 70, Pelé firmó un contrato de esos que hoy día se ven como algo, se siguen viendo como algo astronómico, un contrato de 1.4 millones de dólares, que fue todo un acontecimiento porque era el contrato más alto de que pudiera haber firmado hasta ese momento atleta alguno, y lo firmó justamente el rey del fútbol. Sí, con Nueva York, justamente. Con el Cosmo de Nueva York, con la intención que tenían en ese momento de que el fútbol fuese popular en Estados Unidos, que todavía avanza lentamente. Pero Diógenes, hay muchas más informaciones, y para eso vamos con nuestra compañera Linda Cortorreal, que preparó este boletín informativo con lo más importante de las últimas 24 horas. Muchísimas gracias, Ezequiel y Diógenes. Muy buenos días, feliz viernes para todas esas personas que aprovechan el despertador para nutrirse de informaciones. Así que vamos a iniciar. En medio de la consternación de los familiares, serán velados este viernes a partir de las 9 de la mañana los restos de los 2 niños de 8 y 14 años que fueron asesinados por su padre en San José de Ocoa.
Además, antes el temor de los hechos violentos y accidentes de tránsito que manchen la sangre en festividades de fin de año, pequeños comerciantes y moradores de diversos sectores de la capital llamaron a las autoridades a reforzar la seguridad y las medidas preventivas y exhortaron a la ciudadanía a celebrar con prudencia. En ese sentido, a menos de 48 horas de que termine el 2022, las autoridades informaron que todos los centros de salud están preparados y los comités de emergencia hospitalarios permanecerán activos para dar respuesta a la población durante los imprevistos que se puedan registrar en Año Nuevo. Fue desmantelada una fábrica clandestina de alcohol adulterado en Villahermosa, La Romana. Según el corresponsal Ángel Esteban Paulino, la policía informó que fueron encontrados 9 tanques plásticos de 55 galones y 2 cubetas del mismo material con aproximadamente 30 galones, 40 sacos de 100 libras para la elaboración del alcohol clandestino y otros objetos. Y la Fundación Institucionalidad y Justicia manifestó que las modificaciones hechas a la Ley Orgánica del Régimen Electoral carecen de aspectos esenciales para el fortalecimiento democrático e institucional del país. Según la entidad, una modificación a la ley electoral como la que se procura debe aprovecharse para incluir presupuestos que la adecúen a los nuevos tiempos y mecanismos a fin de evitar que partidos y candidatos puedan burlar las normas establecidas. Amplíe todas estas informaciones en noticiassin.com, ya ustedes saben, así que queda mucho que compartir con ustedes. Ezequiel y Diógenes, paso con ustedes. Gracias, Linda, por todo este resumen y por favor ustedes no se vayan porque al volver no solamente vamos a tener noticias del día, sino también lo más importante del año. ¿Qué pasó aquí? ¿Cuáles son los hechos más relevantes en el 2022? Por favor no se vayan, estaremos de vuelta en 2 minutos.